Bap bhei lok, ma bon lok, mo borjonun bekkunore tomare juju, ar mor noni noni gurojonunore tomare mor ektal guri hospana thelo. Ei video bo olode Tripurat je mane ebojor Biju Mela obo, 50th Golden Jubilee celebration obo, ama Chakma Biju jador sidu, Tripurat. E tara torobottun ei video bo tarare dedicated tomai du mane ani dongor mui. Te Tripurat je jaganot nahi mane Biju Mela puribo ebojor, se jagano nan olode Ledrai Dewan Higher Secondary School Ground, Machmarat obode, Machmara se jaganot, Unakoti district-ot Machmarat, siyan mane Biju Mela organize gora obo. Te tarikkun obode 11 April-ottun dhuri 15 April song. Tarikko monot ragiyo, 11 April to 15 April. Biju Melat bibhinno prokaror mane ami function organize gora oi, program organize gora oi. Bile dance competition, gelle baro Bijut mane mui Arunachalot jeinei je dekkong, dance competition, tar poredi singing competition, tar poredi amar Chakmar hara age, gudu hara, gile hara, nading hara, thik age? Jiguno prokar hara ba sik gurinei bibhinno prokar hara tara bek gurinei mane combine gurinei mane se organize gora oi. Tar poredi exhibition oi, mane amar Chakma jador mane bareng, pulleng, haja, dingi, tar poredi sorgo ghor, bobo chokro, siyani bekkani mane dega jai, organize gora jai. Jiun nahi non Chakma agon, ama Chakmattun ami sei pari, jiun nahi non Chakma agon, dignitary guest ejon, chief guest ejon, barettun guest ejon, tarare ami show guri degei, ama Chakma jador, ama bhat tana tana hi, bini bhat, tar poredi hoga pide, beng pide, sanye pide, bora pide, siyani ami bekkani mane show guri, pajon ton, et cetera. Thik age, Bijut normally jene oi. Siyani ami bekkani show guri, Biju Melat, thik age? Te siyen ekkan mane bojorot ek pola guri eje, dole gurinei siyani organize gora jai. Te ei video bo olode mui tomare banei dongotte Tripurat je Biju Mela porer ikkunu 50th Golden Jubilee celebration obo, e se bijoy tara ittun toma idu invitation age, jedok jon paro tumi hamakkai gurinei sidu attend obar sebagoi jiyo. Biju Mela committee tara ekko YouTube channel hullon, thik age, siyot bana tara documentaries tara upload guribak. Hatte jiun nahi sei no paronne physically, jemen nahi mui, te mo sanjur ne balukko manye iyot bare bare than, ba Arunachalot agon, Mizoramot agon, thik age, Bangladeshot agon, foreign country-t agon, India-t judo judo jagat ami agi sikke gurinei ani. Te siunotte amar specially mane se mane documentaries ani ami sei pebong. Hi hi mane siyot ham gollak, hi no olak, mane documentaries hi banilak, seni ami bekkani sei pebong. Honna elak, hi perform gollak, hi program olo, seni bekkani sei pebong. Unotteo memories jiune nahi artist un perform guribak, je nahi mane tara sidu mane lecture maribak, bhashon dibak, bek iyu program guribak, tararo memories thei jebogoi, je mane 2024-ot Tripura Biju Melat Machmarat bile ei hamani oyede, ei program ani oyede, siyani mane tarayo sei paribak, jiune nahi nije participate guribak, tarayo sei paribak memories. Te sonotte toma idu bekkunottun onurot, tumi mone Tripurattun, Arunachalottun, Mizoramottun, Bangladesh-ottun, jittuno to sat tumi mane tarare se channel-o subscribe gocchogoi, siyogoi, hamakkai gurinei siyoi. Ei video bo link-anot mui tara iyan mane video link-an di dim, tumi hamakkai gurinei siyogoi aro subscribe gocchogoi. Te mui personally aja gorong sangadik guri dol dol program obo parapang e pollabot, sunyong mane dol dol artist perform guribak, gom gom artist perform guribak, aro bibhinno prokar program obo. Te Biju Mela hamakkai gurinei dol oi, gelle bar Arunachalot do sangadik guri dol oye, te aja gorong e polla Tripura do sangadik gurinei dol obo. Thik age, te gano etton ikkunu already digital Biju suru oye, gan jindi pai gan etton puro gom lager, ganor Biju soler, te ikkunu mui physical Biju do hei no pem, ganor Biju soler, jai hok gom obo. Te bar bar hoi para, tumi bore feel no goccho, tomare aro ekpala request gorong, te tumi hamakkai gurinei jeyo, ei video bo description-ot mane mui tarar link-an di dim, siyot jeinei je tumi hamakkai guri tarare visit gocchogoi.